yn enw yw Ian Rowlands, a fi nath cyfarwyddwr bennod gyda ddamwain yn ni. O, mae croeso'r gyd drwsio os ti isio. Mae'r bennod hon yn bennod eitha arbennig a gweud y gwir, achos mae yna ddoi brif strand yn oes. Mae gennych chi fath o perthynas y tad yma. Un peth ydi mates rates. So gen i'n dewis, Dad? Wrth gwrs bod gen ti ddewis. Wedyn mae gennych chi perthynas Efan a Mali. Dyma ffordd ti'n caru rhywun. Ni di fynd, please, mae gen i bethau i wneud. Ac fel rhan o'r perthynas ar reina hefyd, mae yna strands eraill, mae'n wneud â chymeriadau eraill. So mae'r holl beth yma yn rhwnglethu ac yn dod ynghyd yn y trawiad. A mae lot o alwadau ffôn yn y bennod hefyd, a mae lot o dorri rhwng clefyd mwyn adeiladu'r tensiwn. A chreu rhyw ddigwyddiad wedyn sydd yn sylfanol pan ych chi'n ei weld i, achos ych chi'n disgwyl rhywbeth i ddigwydd, ond so chi'n siŵr beth. Ond mae'r ddoi strand, y doi stori, yr holl bywyd yma yn dod ynghyd mewn eiliad, mewn tragedy. Dwi'n tragedy bywyd. Mae'n fraint cael ei wneud, a nes i joio cyfarwyddau'n fawr iawn yn gweud i gwir. Gan i ddatgelu fath o fel mwyn gweud behind the scenes, achos beth digwyddodd behind the scenes yn draw wahanol i beth i chi'n mynd i weld ar y sgrin. Oedd yna sgwrs rhwngtho fi a'r stuntman a hefyd y boi cynllunio na'n llaw. Ac o'n i'n trafod a ddylwn ni defnyddio be maen nhw'n galw snapstick, lle mae rhyw fath o bren neu rhywbeth yn mynd lan coes a dymu, a wedyn mae'r car yn mynd mewn to fe, a mae'n snapo fel yna. Neu, wedyn ni'n defnyddio llinyn, lle mae'r dymu yn hongen o linyn, o wifren, so chi gallu gweld fath o wifren bysgota yw i. A mae'n hongian, a wedyn mae'r car yn mynd mewn ni, a mae'r wifren yn torri. Ac yn diwedd fe benderfynu ni ar hongian y dymu o linyn. So yna le o'n i gyd yn disgwyl mlaen at y trawiad cyntaf, car yn bwrw drunk dymu. Ac o'n i bach yn nerfus, ac o'n i'n meddwl, a yw'r dymu yma mynd i fath o mynd i siglo neu yw'n mynd i gael yw'n mynd i ddod off yn lan. A wir i chi, o pawb na gyda'i ffôns yn disgwyl yn yr eiliad fawr. A falle bod gyda chi ond o'r gamera, a mae'r car yn dod tuag at y dymu, a mae'n bwrw'r dymu, mae'r trawyd yn eitha sgytwo, a wedyn mae'r dymu jyst yn hongian yna, yn yr awyr. Huw Garmon di'n enw i, ac o'n i'n chwarae rhan John Richards, dyn garage yn rowndarownd. So ie, sut ath i ar y noson? Oer iawn. O'n i fel corff. Joc, mi o'n i fel corff. Oedd hi'n oer iawn, ac o'n i'n gorfod ar y llawr, o rhaid i rywun wneud, wrth gwrs. A mae rhywun yn oeri, falle, ond ia, rhywbeth a felly ydy'r heriau mwyaf weithiau, ac wrth gwrs, doedd gen i'n lot o linellan, ac oedd, os ydych chi wedi gwylio, ydych chi'n gwybod beth sy'n digwydd, ac doedd gen i'n lot o linellau i'w dweud, ond mi oedd yr amgylchiadau'n heriol iawn, ond wrth gwrs oedd o'n edrych yn wych, ac nes i fwynhau gweithio yno. Mae golygfeydd fel yn rhaid dwi'n mwynhau gwneud, a ges i wneud y stunts yn hun, hynny ydi, doedd y car yn haro fi, ond mi ges i daflu ni'n y llawr a rhyw rolio rhyw bethau. Wedyn mae rhywun yn mwynhau'r ochr hynny o bethau a chyfrannu at wneud y beth yn gredadwy. Wedyn, mae'n ddifyr iawn gweld sut mae'r criw yn rhoi jigsaw at ei gilydd o lyniau, achos mae cyfrwng gweledol ydi o. Mae rhywun drwy'r amser yn trio gwerthu rhywbeth i'r gynulleidfa, trio gwneud siŵr bod nhw'n credu yno fo. Ond mae'r gwaith, mae'r gwir camera a'r goleuo ac ati a pawb arall o gwmpas yn ei cyfraniad nhw at y gwaith yn amrisiadwy. Mae'n wych, a mae'n jyst yn hyfryd gwylio nhw'n gweithio, yn aml iawn. Wedyn aml iawn ystod yr golygfeydd yna, gorodd ar yng nghefn o'n i yn gwatcha pobl eraill yn gweithio.
pasio'r feics dal. Fel mae rhywun yn mynd yn hun, di rhywun ddim cweit mor hyblyg ac ystwyth ag roedd o. Wedyn, ia, mae hynny, a bod yn onest, mae hynny'n bwysig achos mae'n gallu digwydd bod rhywun yn tynnu mysl neu rhywbeth. Ond fel dwi'n dweud, oherwydd y natur y golygfeydd fel la, does am llawer o eiriau ynglyn â nhw, ond mae rhywun yn gorfod ymdrin â phroblema, heriau ynglyn â'r make-up a gwaed a peidio mateb i rhyw gosi ar y gwyneb a bob math o heriau eraill. A beth sy'n braf hefyd ydy, mae'r shots yn dod yn dynach ac yn dynach ar rhywun. A mae rhywun yn gweithio mewn ffram tyn iawn ebyn y diwedd, a mae rhywun yn gorfod yn ymwybodol iawn o be maen nhw'n ddangos efo'i llygyd, lle maen nhw'n sbio ac ati. Dwi wrth y modd efo'r elfen na o pa mor dyn ydy shot ebyn y diwedd. Dyna, difyr iawn. O, dim rhaid i mi fath o weithio lot ar y strand dy Huw Garmon a'i deulu fe, ond nes i weithio tipyn bach yn y broses seithi gyda Efan a Llyr, achos o'n i moyn rhyddhau'r emosiwn yna. Ti wedyn, Llyr, i ben eich ddeun bach mwy. Nôl, ie. Meddylia pryd ti'n cyffwrdd. Pan ti'n cyffwrdd, pryd ti'n neud pan ti'n cyffwrdd. Beth yw'r bwriad i pan ti'n cyffwrdd. Be oedd yn rôl i yn y noswaith oedd sicrhau bod yr emosiynau yn cael ei ryddhau. Ac felly weithiau i tipyn, fel wedys i'n cynharach gyda Efan yn benodol. Mae Efan yn actor ifanc, mae'n reddfol, ond mae actorion ifanc angen yr hyder weithiau i ddinoethi i emosiynau nhw, i fod yn vulnerable os yw'n Saesneg. Ac wy mawr obeithio trwy'r gwaith wnaethon ni oddi ar y set, yn ystafell ymarfer fel petai am cyfnod, nath hwnna alluogi i Efan, i Meredydd, ryddhau emosiynau. Falle bydde fe ddim wedi wneud, ond i bai bod e wedi mynd trwy'r broses o drafod gyda fi a thrafod gyda i gyd actor i ba lefel dyn nhw gyrraedd. A dwi'n meddwl, mae'n olygfeydd yn y car wedi'r trawiad lle mae Efan enghraifft yn crio. Mae'n ni'n gweld i lygad goch a mae'n ingol. Mae'n ingol, mae'n ei perfformiad arbennig o dda. Ac mae'n anodd iawn i actor feddwl siwt beth i'w profi eiliad sy'n newid bywyd nhw. Lot o bobl yn fath o yn y bore yn cael cyfle i fynd i MIT yn yr Amerig a wedyn liw nos a noco rhywun lawr sy'n mynd i farw a ma' hwnna'n mynd i newid i fod yn gyfan gwbl. Mae hwnna'n hollol extreme o fewn un diwrnod. Ond mae di mynd trwy hynny fel cymeriad. A dwi'n meddwl i berfformiad ar ddiwedd dydd a wedyn siwt mae dad wedyn yn trio cuddio pob dim ar ôl ni. Yn hynod dda. So wy'n falch iawn dy benaeth nhw. Oedd hi'n hyfryd gweithio fo Ian wrth gwrs, ac dwi wedi mwynhau gweithio efo'r cyfarwyddwr i gyd ar rowndarownd. Digwydd bod Ian oedd wedi mewn i wneud y golygfeydd hynny. Be dwi'n edmygu ydy trosolwg overview y cyfarwyddwr ar yr holl beth. I nhw sy'n gyfrifol am gael yr holl ddarluniau yn ei penna o beth sut mae'r darluniau'n at ei gilydd a be maen nhw isio gati. Mae hynna'n yn addysg gwylio cyfarwyddwr yn gwneud yna. Wedyn, oedd hi'n bleser gweithio efo, a wrth gwrs, nifer o cyfarwyddwyr eraill wedi gwneud joban llawn cystal, ond arbennig gweithio efo Ian, nes i fwynhau, ac oedd o wrth gwrs yn edrych ar ôl i actor, chwarae teg.